мизан я. Адан гьахъвал, адан дуьзвал шаксуз я. Гьа терези алцумзавай инсанвал, гьар бедедин уьмуьрдин рехъ кьатӀузвай, ви камалдин къизил тӀварар даим я. ЧкӀанва чи рикӀерин генг мензелриз, чи вал, чи югъ, чи чӀал валдин къадим я. Рехъ къалурдай гъед я вун чи невериз. Лезги чилихъ яхъ виждандиз, намусдин вун лучме хьанва. Шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркалландиз, бегьем лугьуз са чме хьанва. Ви гьар са чӀал, Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман, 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 СтӀал Сулейман, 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 шаир Сулейман. Гьуьрметлу юлдашар, азиз балаяр! Къе чун чӀехи шаир, зурба ватанперес СтӀал Сулейман бубадин кӀвал-музейдиз мугьман хьанва. СтӀал Сулейман бубадин алай йисуз 155 лагьай гатфар къаршиламишзава. Ватанперес инсан, хайи халкьдихъ рикӀ кузвай, халкьдин арада чӀехи хьана, халкьдин арада са тике фу тӀуьна, халкь паталди эхиримжи нефесдалди вафалу хьайи кас СтӀал Сулейман. Гьелбетда, садани, садани лугьудач хьи, СтӀал Сулейманан шиир заз чидач. Адан яратмишунар, адан иллаки шиирар гьар йикъан хъвазвай яд, незвай суьрсет хьиз чи мецера ава, азиз балаяр, азизбур. Къе чи мярекатдал чи ина вирида гьуьрметзавай, чаз виридалайни кӀанзавай чи чӀехи шаир, чи Дагъустандин халкьдин шаир Сажидин Саидгьасанович мугьман хьанва. СтӀал Сулейманакай и играми касдиз хейлин материалар ава, адакай акъуднавай ктабарни ава, адакай чизвай гзаф фикирарни ава. Чна гьадаз гаф гун. Буюр, Сажидин муаллим. СтӀал Сулейман буба заз акурди я. Амма рагьметдиз фейи вахтунда зи 4 йис тир. Или куьне фагьума, и 4 йисан аялдин рикӀел вуч аламукьда. Ну, заз еке тир бахт хьана, зи буба Сийиджамал гьада Сулейман бубадихъ галаз акур, яшамиш хьайи инсан яз, ам хуьруьн завхоз яз школаяр эцигдайла, клубар эцигдайла, агъа фермаяр эцигдайла, маса затӀар эцигдайла, Сулейман буба къвез, и чи дах хуьруьн завхоз яз акахьна, гзаф вакъиаяр за кӀватӀна, зи СтӀал Сулейман лагьана, ктаб акъудна лезгидалди. Гьа ктаб Мой Сулейман Стальский лагьана са пай, Гомер из Дагестана лагьана, Махачкъалада, Дербентда къалурай пьеса, шиирралди кхьенвай драма, переводнаваз, и кьве шейни аваз, администрациядин харжидалди Махачкъалада мавил ктабханада акъуднава, гьабурни квез аквада, агакьда. Сулейман бубадикай йикъаралди, варцаралди рахаз жеда. Вучиз лагьайтӀа ам рахуник метлеб авай инсан я. Ам етим хьана. Квез и адан кӀелнавай шиирарни аквазва. КӀвачел залан диде акъудна, ракъурна, бубад кӀвале аял хьана, некӀ-неде гана хтана, варцал гадарна, и аял хьана кьенвай са дишегьли Эминета хвена, Ирид йисуз ва куьчейри къугъвадайла, я им зи гада я хьи лагьана, идан бубади гъил кьуна хкана, авайди маса паб бахчунваз, ида диде и хуьре масадак гъуьлуьк кваз, икӀ яшамиш жезва. Хуьруьнбуру лугьудалда, и садакьаяр, гьахьтин суварар хьайила, пуд дидедин етимдиз са садакьа. Сад Сулейман буба хайи диде, Шейрихан, сад гьам хвейи диде, Эминат, пуд лагьайди дахай диде, Гевгьер. ЯтӀани и Сулейман буба гьахьтин викӀегь, вичин чанда такьат авай, хура хци рикӀ авайди яз, гьи азабрай, азиятрай экъечӀна, 14 йисуз экъечӀна фена Дербентдиз, гьана са девлетлуди кӀвалел хьана, ада маларихъ къекъвез, яд гъиз, муькуьд гъиз хьана, адалай гуьгъуьниз ама физвай КӀеретӀдихъ галаз Средней Азиядиз акъатна, гьана хтана иниз, эвленмиш хьана, ятӀани адаз гила тӀвар ганва чи девирдин Гомер лагьана. Гомера квез чизва хьи, Одиссея, Илиада лагьана кьве поэма кхьенвайди я. Буьркьуь кас тир, и зурба тир, дуьньядиз машгьур шаир я Гомер. Ну, Сулейман бубадиз Гомер лагьана, ам неинки Гомер, ам вичин аял чӀавалай кьулухъди кӀвалахиз вердиш хьанвайди я. Колхозда и советрин гьукумат хьана, и тӀварар ганватӀани, кӀвалахиз квачиз акъваздач лугьуда гьам. Вучиз лагьайтӀа са гъвечӀи тӀал нугалда, линейкада кьацӀар авур. Чуьлдихъ къекъведалда цазвай цанар трактордал, или маларал цазвайбур деринвал ахтармишдалда, куьз лагьайтӀа цазвай ник вичин къайда авайди я ман. Яни гьам гьа кьадар и вичи кӀвалахзавай, рикӀ кузвай кас тир. Авайди инсанри советрин гьукумат хьайи вахтунда чилер анжах девлетлуриз авайбур тир. Гила чил, чилер лежберринбур я, фабрик, завод фялейринбур лагьайла, абуру ахьтин зегьмет чӀугваз хьана, гьам сифтедай кулакар, и кьилди хьанваз, и батракариз кӀвалахдай чка амачиз, атӀабуру гъилик кӀвалах тийиз, ибуру чувудри къачунвай са гапӀал авалда, а советрин гьукумат хьайила чувудар катна, а гапӀал ичӀизваз, Сулейман буба кьиле аваз, кӀватӀна вири батракар. Гьа батракрик зи бубани ква, куьз лагьайтӀа, чунни батрак, Зугьра бухула атанвай, сида сана веледар тир, чил авачир, мулк авачир. Гьа и батракар вири кӀватӀна, гьа чувудрин гапӀалда артель тешкилна. Анал Сулейман бубади лагьана, хизан лугьуна кахьна гьам. Аббас председатель жеда лагьана. Я амална, ивигар я. КӀвалах анал алач лагьана хьи, ийизвай кӀвалах шартӀунал ала, зегьмет чӀугунал. И Аббасоврин чӀехи буба, гьадакай председатель хкяна, Мирзесов къалудикай, гьада вичин кьулан гададикай бригадир хкяна, чи дахдикай завхоз, за дахдиз лагьана, бес и зурба хуьре валай гъейри кас авачирни, я чан хва лагьана, хуьруьнбур лагьана, инсанар къати лежберар тир. Маларихъ галаз къарагъзавай тир. Маларихъ галаз ксузвай тир. Пака кӀвалах авун паталди. Заз лагьана хьи, чил авачир лагьана, идаз къурухчивал, адаз муькуь кӀвалах ийизвайтӀани, къванера лагьана, лацадалди лагьана, араб чӀалалди кхьиз кӀелиз чирна. Такьат квач пул гана гьа девирда. Латин чӀалалди алфавит хьайила гьаман чирна. Заз лагьана хьи, тӀимил-шимил урус чӀални чида, заз туьрк чӀал чида, вучиз лагьайтӀа фена атӀана Бакудай гъизвай тир хуьруьн майишатдиз герек алатар, гьакӀ ман лагьана, гьабур закай хкяна, хуьруьз, артелдин завхоз, колхоз хьайила, гьанани завхоз яз, дах Халкьдин иштираквални аваз электростанция эцигна цин, агъа регъуьрив, клубар эцигна, базаяр эцигна, фермаяр, дараматар эцигна, гьадаз гьамиша Сулейман буба къведайди я, школаяр эцигзавайла гьанал къвезва, фермадал кӀвалахидайла гьанал къвезва, гьана гьина вуч цӀийивал жезватӀа хуьруьн къене, гьанал Сулейман буба жедайди я. ГьакӀ хьайила Сулейман буба неинки са шииратдин рекье, вири Сулейман бубадин къуьнерихъ галай кавалдикай, чухвалдикай хкянавайбур я чи вири шаирар. Вири мажбур, адаз обязан я, буржу я, куьз лагьайтӀа, Сулейман буба лезги поэзияда Етим Эмин кьил ятӀа, советрин гьукуматдин девирда вири чи шаирар Сулейман бубадин чухвалдикай хкянавайбур я. ГьакӀ хьайила чун гзаф бахтлу инсанар я, гьахьтин кас, Гомер, 20 йисарин тӀвар гана Максим Горькийдиз. Инай атӀуз фидай вахтунда Расул Гамзатован бубади фидай рекье лагьана: Сулейман, гьа атӀана рахаз кӀан жемир айибарда, гьа, чун и партал алаз, муькуьдалаз. ЯтӀани гьана гаф гайила, Сулейман бубади единственный гьа сад лагьай съезд, 34 лагьай йисуз хьайи сад лагьай съезд, Сулейман бубадиз Гомеран, 20 лагьай Гомеран тӀвар гун, гьам Сулейман бубадиз тешкилат хьана, куьз лагьайтӀа, гьа 34 лагьай йисуз чи советрин гьукуматдиз, вири къецепатан гьукуматризни Сулейман бубади мажбурна. Даже Самед Вургуна лагьана хьи, чун бахтлу я, чаз Сулеймана чун авар чӀал чирна, гьелбетда, я Низами Генжевияр, муькуьбур ава, авайди рехъди, абур гъиле-виле авачир. ГьакӀ хьайила Сулейман буба, неинки ада шиирар чна гьамиша хуралай чирна кӀанда, Сулейман буба чи виридан буба я. ГьакӀ хьайила алай йисузни, гьадан 155 йис хьун, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава чи республикадин кьил Меликоваз, вучиз лагьайтӀа гьар йисуз и мярекатар физвайди, ну и цӀинин йисуз хьиз тешкилзавай кӀвалах акуна заз вири районра, вири районра аскӀурди мярекат ийизва, куьз лагьайтӀа, кьиле авайди инсанди ихьтин еке тир фикир гайила, атӀабурни мажбур хьана, идан зурбавал чир хьана, гьакӀ хьайила неинки куьне хуралай чира, неинки куьне абур гьакӀ рассказар ая. Гьа са вахтундани куьне куь школадин аялри шиирар кхьизвай тир. Чна Алмаздин къашар лагьана са гъвечӀи ктаб акъудай тир за, Куьр хуьруьн аялриз кьилди ктаб, маса хуьруьн аялриз ктабар акъудай тир. ГьакӀ хьайила са ктаб мад акъудда за, единственный куьне и гуьзел вахал агакьарда куь гъилералди кхьей Сулейман бубадиз бахшнавай шиирар, маса шиирар вуч аватӀани кӀватӀа, зал агакьара, за гьама принтерда яна цветной, хъсан кьилди квез ктаб гьазурда, заз кӀандай са затӀни авач, редактировать, жувани, зани и ктаб за квез хиве кьазва, анжах куьне гежал вегьемира. Сагърай, яб гунай, чухсагъул, агалкьунар хьуй. Сажидин муаллим, чухсагъул. Гьелбетда, яратмишунин кӀвалах чи школадин аялрин арада кьиле физвайди я, давам жезвайди я. ГьакӀ гьар кьилиз акъудиз чна квезни куьмек гуда, Аллагьди гайитӀа, чна гьа кӀвалах тамамарда. Халкьдин шаирар гзаф ава. Абур гьар жуьрединбур я. СтӀал Сулейманакай рахайтӀа, чи Сулейман буба халкьдин ивидикайни, халкьдин кӀарабдикай, адан агьузардикайни манидикай арадал атанвай инсан я. Гьавиляй СтӀал Сулейманаз вичин халкь вичин чандилайни гзаф кӀанда. Ада гьавайда лагьаначир: лезги халкьдиз, жуван халкьдиз вафалу жен гьар са кас. И гафуна еке метлеб авазибур. Вафалу жен лагьайла, гьар са инсанди вич алай чкадал, вичи ийизвай кеспидал, вичи кӀвалахзавай чкадал, яшамиш жезвай чкадал, вичи хайи халкьдикай рикӀелай алуд тавун, халкьдикай фикир авун, халкь рази жедай кӀвалахар авун лагьай чӀал тир. Гьелбетда, СтӀал Сулейман вичин гзаф ватандал рикӀ алай, вичин халкьдал рикӀ алай кас тир. Адаз дуьшуьшдин кар тушир 17 хуьруькай шиир туькӀуьрун. Ам вири хуьрериз физ агакьзавай тир. Ада гьар са хуьруьн халкьдин яшайишдикай, абурун ацукьуни-къарагъуникай, абурун пешейрикай кхьизвай. Гьа икӀ СтӀал Сулейман чи хуьруьнвийринни чӀехи багьа мугьманрикай сад тир. Адаз чи хуьре регьметлу Шайда буба ва Агамирзоев Мирзебутай шаир, адан кӀеви дустар тир. Къе чи мярекатдал Шайда бубадин хтул Шайдаев Замир Турабович мугьман хьанва. Буюр, Замир стха. Зун аял яз рикӀел алама, Шайда бубадин вичин хтулар, кьуд хтул авай адаз. Ада возраст пуд, кьуд, вад лагьай классдал кьван хьанвай. Чун и дугунай, и хуьтерай гъидай тир и музейдал. Ада рекье лугьудай Шайда бубади: и чи Сулейман буба, чи яш 20-25 йис аватӀани яшдин арада, чун лугьудай дустар хьиз тир лугьудай. Чун чизвайбур тир сад-садаз. Сулейман буба чи хуьруьз атана мярекат кутадай чахъ галаз, чун гафарин устӀарар хьиз чи Мирзебутай бубани чун санал кӀватӀ хьана, яратмишунин рекьяй лугьудай, сад-садан арада гьуьжетар жедай. Гьа гьуьжетра выиграть жедай инсан абур авай чахъ лугьудай, всё-таки чун дустар я, санал чаяр хъвана къакъатдай. Гьабур чи хуьруьз къведай Сулейман буба, Сулейман бубадин кьилив чун Агъа СтӀалдал къведай лугьудай. Ахпа мад ада са ихтилат лугьудай. Сулейман бубади чай хъвадай чкадилай ила вичин хтулар авайди, ана, мукьва-кьилияр авайди Агъа СтӀалдал. Я Шайда, ваз са стакан чай хъвана, амма ви рехъ дальше алад лугьудай, гьа ихтилатар ийидай. Зи памятда аял яз гьа ихтилатар ама, ахпа инал атайлани гьадан гада авайди, Мирзе Юсуф лугьудай гада. Гьам зи памятда ама, гьада Шайда буба ТӀа рекьел экъечӀна встречатьдай. Ша, Шайда халу, инал ял яна ваз, инал килигна хтӀун лугьудай. И музейдиз чун, как ам килиг, вири музейдин экспонатрихъ галаз танишардай Мирзе Юсуф халуди. ГьакӀ хьайила, абур памятда чи ама, ибур чун живой свидетельар я, рикӀел алама, гьабур связар Шайда бубадин, Мирзебутаян, и пуд касдин лап хъсан связар авай, чеб дустар яз кьиле тухвайди я. ГьакӀ хьайила, гьабурун памятдин сагълугъдай чна и мярекат тухузвайди я. Квез атайдай, иштиракунай чухсагъул, за са гъвечӀи подарокарни ава музейдиз гудай. И Шайда буба гьадаз чир хьунин сагълугъдай, музейдиз Шайда бубадин шикил, абур сад-садаз ухшар авайбур я, инсанарни тир. Сад-садаз кӀандай инсанар тир. Пожалуйста. Куь кӀвалера им кӀвал хьиз я адан, чи Сулейман бубадин. И кефилди гьамиша ван алаз хьуй, шадвилер хьуй. Шемисвади. Кефилни чуьнгуьр кьадар шей. Им чи Шайда бубади вичи ишлемишай шей я, вичи чай хъвай, амма исни за подарить ийизва музейдиз Сулейман бубадин. Аллагь рази хьуй. Сагъ-саламат хьуй. Чухсагъул, яб гайи. Сулейман бубадин гзаф рикӀ алай тир аялрал. Ада гьамиша гьабурун кӀелуникай, гьабурун гележегдикай фикирдай. Ва гьадаз бахшнавай эсерарни адахъ гзаф хьана. Адаз гьамиша лугьудай ада: яраб ибурун уьмуьр гьихьтин жедатӀа, яраб гьабур бахтлу жедатӀа, яраб гьабурун са югъ аквадатӀа лугьуз. Гьелбетда, и къенин югъ акунайтӀа, и бахтавар уьмуьр акунайтӀа, Сулейман бубадиз шадни жедай жеди. Ну, чи арада исятда рикӀелай тефидай хьтин гьада туькӀуьрнавай, гьада теснифнавай эсерар алама. Са рушарикай гьада са шумуд шиир туькӀуьрнава. Рушариз. Лап къадир чира илимдин, зирек тир гьалар я рушар, тарсар гудай муаллимдин рикӀин хиялар я рушар, сесиналдин рахатзавай, набат шекер, чкӀиз сивяй, хамдиз хивейи дагълар авай, гьахьтин жейранар я рушар. Гьукуматдин багъдин емиш, йикъалай къуз хьуй яшамиш, цуькведивди къугъваз вердиш, гьахьтин билбилар я рушар. Михьиз Урусият Къуба, и азадвал къачур зурба, Ленин я виридан буба, гьадан аялар я рушар. Гьар масад я куьн са суна, и экуьвал квез акуна, СтӀал шаир Сулеймана квез лагьай чӀалар я рушар. Сулейман бубадин шииратдин булахдай яд хъун тавур са шаирни авач. Гьа ихьтинбурукай сад вичин уьмуьрда вичин гъилералди зегьмет чӀугуна, гьакъисагъ зегьметда баркалла къачур журналист, шаир, тарихчи Ресудин Набиевич чи арада ава. Ада лагьана: хкахь тийир гъед я СтӀал Сулейман. Гьа и гафар вири девирриз хас гафар я. Дугъриданни гьакӀ язни я. Ресудин муаллимди вичивай жедайвал ахтармишунар авуна, аялрин куьмекни галаз школадин мирзе Бутай бубадикай, шаирдикай кӀватӀна хейлин материалар, хейлин малуматар ада ктабни акъуднава. Чна гьадаз гаф гуз кӀан. Буюр, Ресудин муаллим. Салам алейкум виридаз. Мукьва хьанвай суварар чӀехи камалэгьли Сулейманан 155 йис тамам хьуник мубаракрай гъвечӀи, чӀехи виридаз. Чун фадлай кьулухъ тарихдин рекье авай инсанар я. Гьам гъвечӀибур, гьам чӀехибур. Тарих ахьтин затӀ я хьи, гьар са касдихъ лувар кутазвай, гьар са касдиз къизилдихъ барабар тир шейэр жугъурзавай, гьар са касдиз патахъ рекьервай дуьз рекьер ачухарзавай затӀ я тарих. ГьакӀ хьайила, балаяр, чун тарихдин рекьяй акъатнава къе чи камалэгьли Сулейман бубадин музейдал агакьнава чун. Инал ихтилат квахьнай Сулейман бубадин сих алакъа хьанвайди я чи патарив гвай хуьрерай са амбар хванахвайрихъ галаз. Гьа вадид хванахваяр лугьудай, танишар, чидайбур лугьудай гафар тӀимил ишлемишдай. Хванахваяр лугьудай. Хванахвавал лугьудай гафунихъ еке мана-метлеб исятдани амайди я. Вини ЯркӀариз, эгер ЯркӀа хуьрерикай са мугьман кӀвализ акъатайтӀа, гьана гьасятда хабар кьада: а флан хванахва амани, ам гьикӀ я, гьикӀ туш лугьуз жузунар ийида. ГьакӀ хьанмаз, балаяр, къелай кьулухъни чна давамарна кӀанда, куь гележег вилик кумай инсанар я чи хуьрерин, чи райондин, чи республикадин тарихдал машгъул хьухь. Ам еке герек тир шейэрикай сад я. Инал ихтилат квахьнай Сулеймананни инал алай чи Бутаян арада хьайи алакъадикай. Эхь, инал Гуьзел Алиевна лагьайвал, цӀийи ктаб гьа касдикай акъудна, ине тӀвар Бутай я, а ктабдин тӀвар Бутай. И ктабда гьахьнавай шиирар, и ктабда гьахьнавай келимаяр, ихтилатар, ибур вири тарихдин метлеб авай, тарихдин нетижа яз, ине и тарихдин и документдин бинедаллаз арадал атана. И ктабда жугъурна, и ктабдин бинедаллаз са амбар кӀвалахар авунвайди я, гьакӀ хьайила ктабни чаз гьа и шейини арадал гъана. Им лап куьгьне, 45-лай йисарилай инихъди хуьзвай затӀ я. 45-лай йисарилай инихъди хуьзвай затӀ я. ГьакӀ хьанмаз ихьтин куьгьне затӀар, ибур цӀийи шейэрилайни багьа я. Ибур хвена кӀанда кӀвалени, мектебдани, фейи чкадани, муькуь чкадани. Гьабуруз гьахьтин шейэриз гьуьрмет авун герек къведа. Абур виридан кӀвалера авайди куьн. КӀанзавайди вуч я? КӀанзавайди рикӀивай гьа шейинал рикӀ хьана, гьам хуьн я. Килига, исятда квез гьа шейиниз талукь яз са газет къалурин. ЧӀехи Сулейманан 150 йис тамам хьунин сувар къаршиламишзавай вахт. 15 йис, яни, алахьнава. Квез и месэладин лугьузва, гьакӀ хьанмаз и кардиз чна еке фикир гун чарасуз я. Ихьтин шейэр куь кӀвалера ктабарни ава, журналарни ава, газетарни ава, муькуь затӀарни ава. Хуьх, гадармир, кагьул жемир, са тӀубазни цӀал гадармир. Ихьтин месэлайриз фикир це. Куь зигьин хцӀи я чӀехибурулай, гьакӀ хьанмаз и кардиз мад ама я. Са тарихдин са метлеб авай затӀ мад къалурин за квез. Ингье, Ингье, гьуьрметлубур. Зун адан хцин свас тир, лугьузва са дишегьлиди. А дишегьлидин тӀварни язва, а дишегьлидин тӀварни язва Бес халум. Гьа и Агъа СтӀалдилай гьама. Гьа Бес халум лугьудай кас ЧӀехи Сулеймана гъвечӀи тир хва Мусаибан уьмуьрдин юлдаш тир. Уьмуьрдин юлдаш тир. Гьада вичин рикӀел хкунар ганва и газетдин и чина. Бес им тарихдин дуьз рекьяй фин, тарихдин шейэр кӀватӀун, тарих хуьн лугьудай гаф я. ГьакӀ хьанмаз ибур гьикӀ ятӀани хьурай, ибур лагьана ийизвай кӀвалахар туш. Иниз куьне фикир це. За квез лугьун лазим къведа мад, гьуьрметлубур, ЧӀехи Сулеймана Мирзебутан арада хванахвавал, чирхчирвал мадни авай. За яргъал куь фикир желб ийидач, исятда за квез гьабурун алакъада хьанвай ихтилатрин мана-метлебдикай шиирдалди кхьенвай за кӀелда, квез за кӀелда, кагьул жемир, амма куь паталди лап метлеб авай затӀ я. ГьакӀ хьайила, исятда конкурсар лугьузва чна гафуни кьилиз, а вахтунда акъажунар кьиле фидай тир. Акъажунар ашукьрин, шаиррин, писателрин, масабурун, ксарун, яратмишунрин арада акъажунар кьиле фидай. Акъажунра гъалиб хьайиди рекье твадай районда, Махачкъаладиз. И Мирзебутани фидайвал хьана. Гьа и акъажунра районди гъалиб хьана. И Сулейманни фидайвал хьана. Мирзебутаяз мумкинвал хьанач, ана вуч ятӀани са себеб хьана, адавай физ хьанач. Сулейман чи райондин векил яз фена ана иштирак авуна. Ада хтайла, Махачкъаладай хтайла, чар кхьена Сулейманаз куплетралди. Квез тавакъуйда кагьул жемир, за гьабур кӀелин квез. Шиирдин тӀварни язва Сулейманаз. Ингье и ктабда ава, белки куь кӀвалера ктабдикай аваз жеда, аялар, вот и кардиз куьне фикир це. Газетдай заз кӀел авуна чарада, цуьквер цада вун фейи рекье вирида, мад ви мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Дустуни ви дустуникай хабар кьан, атӀанайни ви гафуни турун кьван, чи чилелай Шалбуздагъ хьиз вун кьакьан, акваз кӀан я, таб кватӀа лагь, азиз дуст. Терсепулдай экъечӀнавай цуьк я вун, душманрин пеле кьадай кьуьк я вун, чаз дагъларай вирт гъизвай чӀиж я вун, лезги бала кӀвенкӀве хьана, азиз дуст. Зун жалалди хайиди я вун, гаф авач, чна вучин ви дердиниз кас анач, вун хьтинбур виликдай гьич яб ганач, власть гила чиди я лагьана, азиз дуст. Мирзебутаяз дустуниз Сулеймана. Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай, хтайлахъди зун къецелай, заз ви кагъаз гана хьи, дуст. Хабар кьазва зи гьалдикай, зи кефияр хъсан я, дуст, за лугьун ваз меркездикай, куьгьне закун кӀани хьи, дуст. Рахана захъ урус чӀалал, четин хьана тийижир чӀал, гаф ганай за собранидал, лезги чӀалал раханай, дуст. Рахана за куьтягьайла, капар яна заз вирида, шаир я зун хкягъайла, заз жегьилвал гана хьи, дуст. Чир авуна дустни душман, кӀвалах тахьай жезмай кьван, кьилел алаз партия жуван, заз тапшуругъ ганва зи дуст. Бутай кӀватӀа фикир жуван, мягькем ая жуван ватан, СтӀал шаир Сулейманан, чи гаф чӀал сад язва зи дуст. Акъвазван квез, эхиримжи цӀарцӀе вуч лагьанватӀа. ГьакӀ хьайила, гележегда жедайбур чаз ихьтин шад мярекатар хьурай, рикӀевай хъсан мурадур агакьрай, сагърай куьн. СтӀал Сулейманани Куьрхуьруьнви Мирзебутая суьгьбет сала. Салам алейк, Сулейман буба. Алейк салам, чан хва Бутай. Саламар хьуй зи ширин тир мецелай. Зун галачиз вун меркездиз фенайни, хабар кьур кас гьич хьаначни къецелай. ГьикӀ хьана ви кӀвалахар лагь, азиз дуст. Ширин салам зи мецелай, хизанризни лагь кӀевелай, хтайлахъди зун къецелай, заз ви кагъаз гана хьи, дуст. Хабар кьазва зи гьалдикай, зи кефияр хъсан я, дуст. За лугьун ваз меркездикай, Куьгьнез аку кана хьи, дуст. Рахана захъ урус чӀалал, четин хьана тийижиз чӀал. Гаф ганай заз собранидал, лезги чӀалал раханай, дуст. Рахана за куьтягьайла, гапар яна заз вирида. Шаир яз зун хкягъайла, заз жегьилвал гана хьи, дуст. Дагъустандин халкьарин вун арада, газетдай заз кӀел авуна чарада. Цуьквер цада вун фейи рекье вирида, мад ви мурад вуч ятӀа лагь, азиз дуст. Дустуниви дустуникай хабар кьан, атӀанайни ви гафунин турун къван. Чи чилелай Шалбуз дагъ хьиз вун кьакьан, акваз кӀан я, таб кӀватӀа лагь, азиз дуст. Чир авуна дустни душман, кӀвалахда хаз жез амай кьван. Кьилел алаз партия жуван, заз тапшуругъ ганва зи дуст. Терсе пулдай экъечӀнавай цуьк я вун, душманарин пеле кьадай кьуьк я вун. Чаз дагъларай вирт гъизвай чӀиж я вун, лезги бала кӀвенкӀве хьана, азиз дуст. Сулейман буба, зун жалалди хайиди я вун гаф авач. Чна вун чин, ви дердина кас хьанач. Вун хьтинбуруз виликдай чи яб ганач. Власть гила чи гъиле ава, азиз дуст. Чан хва Бутай, кӀватӀа фикир жуван, мягькем ая жуван ватан. СтӀал шаир Сулейманан чи гаф-чӀал сад язва, зи дуст. Веледдиз. Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа, битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вич гьахьтин ферлид хьайитӀа, кӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада, гъейри халкьарин арада хъсан я сейлид хьайитӀа. Гьелбетда, душмандин кӀвачиз галтӀам ягъиз чир жен вичиз, партиядин рехъ дуьз ишлемишиз, чидай вич велед хьайитӀа. Акьулни жен вичин къалин, яшамишвал вилик гьалин, йикъалай юкъуз артухвилин, гьахьтин башарат хьайитӀа. Герек туш куьгьне фекъирвал, къазанмиш артух чирвал, гьелбетда, чи къанун тирвал чириз гьавалат хьайитӀа. СтӀал Сулейманан акьуллу келимаяр, яни камаллу гафар чи гьар йикъан суьрсет, гьар йикъан хъвазвай яд хьиз я. Чи чӀал саки вири акьуллу келимайрикай ибарат я. И карди чаз лугьузва хьи, чи хайи дидед чӀал, чи лезги чӀал гьикьван манадиз дерин, гьикьван гуьрчег, гьикьван къешенг, гьикьван ширин чӀал ятӀа. Чал агакьнавай акьуллу келимаяр, гьелбетда, несилрилай несилрал, сиверай сивериз, кӀвалерай кӀвалериз фидайдак за умуд кутазва. На вун гьахъ я лугьуналди, яд гъижеч гьич са фуналди, югъди-йифди яд гъуналди, кьурай затӀ эцӀи жедай туш. Яргъи гафарикай вучда, эхир гьатда, кьил кьурушда, жуван кӀвачера арушда, фитне араз хъсан туш. Шумуд ахмакь гъавурда атан, шумуд айгьавдалди гатан, кӀан хьуналди филдин гардан, сикӀрен хьиз чуькӀуь жедай туш. Фикир ая жува-жувак, ви писвилиз амач гьишак, рахун къене мез михьи, пак, рикӀин къеняй кин хъсан туш. Крар кьелечӀ, гафар яцӀуз, рахамир тӀиш, пӀузар кьацӀуз, гербенга кьел кьулан вацӀуз, вегьиналди кӀуь жедай туш. Ийизва на зурба дамах, кьатӀуз тежез жикӀи, къавах, юкь алудмир хкажиз чарх, екедни бицӀи тийижиз. Галатна юргъун хьуналди, гаф яваш рахун хьуналди, деве вич яхун хьуналди, сикӀрелай яхун жедай туш. Вичи акьул лап квадарда, писни хъсан какадарда, нубатсуз тун галтадарда, вичи вич вердиш тийижиз. Эй, Сулейман, на рехъ къала, чир хьуй вичиз гудай бала, Яру цуьквер авай сала цӀи шуькуьрдай вак тадай туш. Чаз аквазвайвал, инсанар кьуьзуь жеда, парталар куьгьне жеда, сандухда татуртӀани, абур сур жеда. Амма СтӀал Сулейманан яратмишунар, адан шиирар гьамиша акьул кӀвахьзавай булах хьиз, абур гьамиша чан алайбур я. За фикирзавайвал, абурун дерин мана, абурун фикир-фагьум югъ-къандавай артух жезва, абур жегьил жезва. Дуьнья я им, инсанар къвез хъфидай, вахт атайла, кӀанзни такӀанз рекьидай. Вун рекьидач, вун виридаз рагъ жеда, вун гьамиша халкьдин рикӀе сагъ жеда лагьанай Имам Музамудиновича. Эхь, лагьанай Сулеймана вичин ватандикай хциз кӀелай шиирда. Ада лугьузва, ватандал вуч шад тирди, ватандал ам ашукь тирди, ватандин мублагьвилихъ, гегьеншвилихъ ам галайди чаз аквазва. Ада лугьузва хьи, зегьметдиз къимет авай чил, инсандиз гьуьрмет авай чил, виридаз девлет авай чил, гьамиша вун кав я, ватан, лагьанай СтӀал Сулеймана. Гьелбетда, СтӀал Сулейманаз вичин ватандин цуьк акъудна кӀанзавай. Гьадан весияр кьилиз акъуддай баркаллу рухваяр чахъ исятдани ава. Чи ватанда гзаф крар кьиле физва, вилик физва, чи дуланажагъ хъсан хьанва, чи уьмуьр артух хьанва. ГьакӀ хьайила, Сулейманан багъда къе билбил рахазва, ам шад билбил я, ам бахтлу билбил я. Сулейман бубад ватанда цуьк акъудна багълар ава, кӀвалахиз къаст туна чанда, ана чи халкьдин гьунар ава. Гьелбетда, ам ихьтин гуьзел югъ, вичин рикӀе авай и экуь мурадар кьилиз акъудна чир хьанайтӀа, белки шадни жеда жеди, адан руьгь секин жеда. Азиз балаяр, азиз мугьманар, юлдашар, СтӀал Сулейман бубадикай хейлин рахаз жеда. Гьелбетда, чна къе къачунвайди са гъвечӀи чӀук тир. Чун чи мурад-метлебдив агакьнава. Сулейман бубадиз чна гьамиша гьуьрмет ийизва, гьуьрмет авуниз лайихлу я ва гьадан эсеррив чна садрани куьгьне жедай мумкинвал гудач, абур гьамиша жегьил жеда, абуру цуьк акъудда, абуру бегьер гуда. Чухсагъул, сагърай. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Дидедин мез играмиди алади, тухузвайди уьмуьрдин зун гурарай. Эминани Сулеймана сад я вун, лезги чилин агъурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминани Сулейманан саз я вун, лезги чилин агъурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Вичи хвейи чи халкь шумуд женгера, чна гудай Шарвилидин сес я вун. Вичи хвейи чи халкь шумуд женгера, чна гудай Шарвилидин сес я вун. Акъудай чун шумудни са геверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Акъудай чун шумудни са геверай, ивидин цӀай, йикъан нур, гьевес я вун. Эминани Сулейманан саз я вун, лезги чилин агъурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, чи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Эминани Сулейманан саз я вун, я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Вичин арш цав лекьре кьада, манидин пен рикӀе кьада, яр-емиш хьиз миже къведай бахтунив битав я ватан. Яру багъда анар яру, са чӀавузни ядач хару, ина гьатта пеш я хайру, алахьнавай цав я ватан. Аквазвай кьван тамни тала, машинни ник я заз ала, ви девлет зи кӀвачин гала, ви дилжаваб зав я ватан. Вири дуьнья къунагъ я зун, гьазур хьанва къарагъ я зун, физ мугьманар суракь я зун, суфрадал плав я ватан. ВиртӀедив лап куьне хьиз зун, ацӀанва лап манидив зун, мукьва я ви дердинив зун, зи рафтавал вал я ватан. Анжах кузва гьайифди зун, кӀурак хьана югъ-йифди зун, айванрик чан зайифди зун, гьахьна кӀвалин къав я ватан. Амма вун, хва, жегьилди я, зун хьиз туш, зун агьилди я, ваз даим вун камилди я, акъатнавай тав я ватан. Закон вични вуч кьван иер, види я, хва, къачу бегьер, гележегдин хуьзвай рекьер, пару ви варшав я ватан. Заз чида мад, уьлкве авай, кар авачир вине авай, гъетре цаван бине авай, куьбе ганвай рав я ватан. Зегьметдиз къимет авачир, инсандиз гьуьрмет авачир, виридаз девлет авачир, гьамиша вун кав я ватан. Ахъа ктаб хьиз ви вилик, вири дуьнья кван, хва, килиг, дуьньядиз жув хьана шерик, лугьуз тахьуй дав я ватан. Дагълар авач гатӀум тежер, гьуьлер авач алцум тежер, ваз ганвай вун магьрум тежер, ви бахтарин чӀав я ватан.